Darlleniad o'r Efengyl Marc, pennod 12 adnodau 28 i 34. Daeth un o'r ysgrifenyddion ato wedi ei clywed yn dadlu ac yn gweld ei fod wedi ei hatab yn dda, a gofynnodd iddo, "Pryn yw'r gorchymyn gyntaf o'r gwbl?" Atebodd Iesu, "Y gyntaf yw, gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd. A char dy arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymdog fel ti dy hun, nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain." Dywedodd yr ysgrifennydd wrtho, "Da dy dywediais, athro. Gwir mae un ydyw ac nad oes Duw arall ond ef. Ac y mae ei garu ef ar holl galon, ac ar holl ddeallt, ac ar holl nerth, a charu dy gymdog fel ti dy hun, yn rhagorach na'r holl boeth o ffrymau a'r aberthau." A phan welodd Iesu ei fod wedi atab yn feddolgar, dywedodd wrtho, "Nid dweud ymhell oddi wrth deyrnas Duw, a ni feddai neb ei holi ddim mwy."